ऑफ ओमान से ये पता चला है कि शिप में 2 बॉडी रिकवर्ड हुए हैं, जिसमें से एक कैबिन में, कैप्टन के कैबिन से एक बॉडी रिकवर्ड हुआ है और एक अदर पार्ट से। अच्छा, तो और हाँ बताइए। ये सर, और सर डीजी शिपिंग से भी यही कंफर्मेशन आया है कि अभी तक बॉडी, बोन्स बस मिले हैं, बॉडी नहीं मिला है, बॉडी पूरा बर्न आउट हो गया था। अच्छा, तो आपको कुछ पता चला कि कितने इंडियंस थे स्काईलाइट में? सर स्काईलाइट में सर 10 इंडियन थे। Kene kadeka kubor ka bas ngosi bat ka penbitar bahaya kari India menta kasngi ka santri guluber arah jarak penriu. Kene ka jingja kala penlong ya ka jingya dei hapedang ka India bat ka Iran ban kan nang kham sniu susu. Lada pikwa ban tip khamnia sa sngap ya kene ka video hadu bandakut. Bat wat kelet ban like, share bat subscribe tu kumju ya kene ka channel. Ka jingja HMT Skylight menta kasngi. Kene ka jahat kit umpniang oil tang kala syasiat haki kuli bat haki misail ka Iran hajan ruduriau ka Oman, Gulf of Oman. Ki briu ki bayap ha kene ka jingjia arngut kinong train na India ki layap ki ba kentup ya u Kapten Ashish Kumar ki weipat kinong India don kumbashi pongut kinong India ki ba don hapo kene ka jahat ha kapor ba ki siat ki weipat ki lalaj im Henry ki don ha ka jing mensau ka bajur. Ka jingki ka sarkar India ha New Delhi respon namar kene ka jingyap kinong India. Ka jingkhot ya u ambasador ka Tanat Foreign Ministry ka India ka lakhot kerki ya u Naomi Hikmat ka ambasador ka Iran ha New Delhi ban penrem juri ya kane ka kambi an. Ka jingyada na ka Navy ka Indian Navy ka lapha ya ka jhatma INS Kochi bat INS Margao ban le chakito ki thany ban yada ya ki weipat ki jhat ki badon kinong India. U Prime Minister kari India u Narendra Modi don ki khubor ba u Prime Minister u lakren bat ki he sipai ban bisar ya karukom ban yadai kinong India ki badon ha kito githany. Kari Iran ka keno bakane ka jahat MT Skylight ka don jingadei bat ka company nari US ne Israel namar kata kila siat ya kam. Henry kari India kala kanta ya kane bat ka ong bakane ka jahat ka dei ka bakit umpniang ban le chakwe pat kiri kamdei ka jahat thma ka jinglong ka perthei namar kane. Kene ka jingja kala penlong ya ka India ban yang Persia ya ke Iran ha ka perthei. Ka sarkar India kala betha ya baro kinong India ki badon ha Iran ne Israel ban mi no kloi kat badangla. Te perlok kan kut chua tong kumne lada pidang kwa jingtip susu ki new update sa komen bar sa like ru kumju ya kene ka video. Kublai shibun ya pi baro ki bapet ya kene ka video inse kandupat next video. मिले बॉडी नहीं मिला है, बॉडी पूरा बर्न आउट हो गया था। अच्छा, तो आपको कुछ पता चला कि कितने इंडियंस थे स्काईलाइट में? सर स्काईलाइट में सर 10 इंडियन थे। 10 इंडियन थे। और कब आपको पता चला कि इस पे क्या पता चला आपको कि क्या अटैक हुआ, कैसे हुआ? सर एक्चुअली संडे को सुबह में, दोपहर में घर पे सब कोई सोशल मीडिया पे न्यूज देख रहा था, प्लस टीवी पे फ्लैश कर रहा था कि ओमान के खाड़ी में अटैक हुआ है, बट कोई कंफर्म नहीं था कि भैया जिस शिप पे था उसी शिप पे हुआ है अटैक। अच्छा, फिर लास्ट इवनिंग में कंपनी की तरफ से कॉल आया, उन्होंने कंफर्म किया कि हाँ जिस शिप में आशीष थे